My beautiful people, no be small matter on the one wey we dey see for social media right now, my people. Say the lawyer of Queen May Edochie don already come out today, come begin dey tell us a lot of things wey come connect am to May Edochie. And a lot of people go dey ask questions, say, why is this man so, so interested in Queen May Edochie matter? In fact, this man, e no be only lawyer with wetin we dey see right now concerning this matter. This man dey give Yul Edochie and Juju Austin woto woto. In fact, if you see the dragging, oh God, a polished dragging, you know, dragging with good English. Na like this him dey drag them like I pass my neighbor generator wey knock engine. So him take am upon himself, come begin dey explain, come dey ask people, una know the reason why Emma don already stand to, you know, defend Queen May Edochie? Because those questions na wetin people dey ask, say who be this man? Say wetin dey make this man come like Queen May Edochie like this? Say wetin this man dey gain from this particular thing, oh, apart from say him be lawyer. But he took it so personal. Yes, he took it so personal. Because for wetin I dey see, because I dey follow this man, and the kind thing wey him dey write concerning this matter, una go know say no be only lawyer him be o. Say this one don already turn to defense master. My people, if you see the way him dey defend Queen May Edochie, una go know say this one, say e don pass, you know, lawyer work o, my people, because passionately, the man dey do him work. So according to wetin I dey tell una, so he come come out, come give the title of wetin he wan talk. The reason, as in I'm quoting him right now, the reason why he chose to defend Queen May Edochie, my people. Ah, as him dey talk talk, I say, God, this man, na really God sent to Queen May Edochie, because I believe that Queen May Edochie needs a whole lot of support. In fact, support that will suppress, you know, Juju Austin and Yul Edochie, you know, plans, my people. And Queen May Edochie don already come out before, come dey tell us say the love wey people dey show am, na wetin dey make her dey pull through each day. Understand? At times, she go feel like to give up. But the support wey you and I dey give am, the support wey a lot of people all over the world, because this lawyer don already confirm say people from Kenya, people from Zambia, na like this they call am, you know, to make sure say this matter, they wan see the way this matter go end. My people, no be small matter. So before we still carry matter dey go as e dey hot, make I hail una small so that we go now enter the main gist, my beautiful people. Good morning, good afternoon, good evening to each and every one of you listening to me at this point in time. This is Real Gist Television. So, guys, I really appreciate your presence. If you've not subscribed to my channel, guys, please do click on the subscribe button and do not forget to leave your notification bell on so that once I post my videos, you will get an alert. Then, if you're watching through my Facebook page, please do click on the follow button to support my Facebook page, and this will also enable you to get notified once I post my videos. Okay, my beautiful people, as we dey talk before, I say make I hail una small sharply, my people. Say Queen May Edochie supporter and lawyer wey be Barrister Emeka Ugwuonye, he don already come and come tell us him own stand for this matter and the reason why Emma also chose to stand for Queen May Edochie, my people. Now, according to wetin this lawyer talk, my people, no be small matter. He come dey say many people still dey wonder, say you and I still dey wonder how DPA became involved in the case of Yul Edochie. My people, na like that, he come take start the first paragraph with wetin he talk. He come dey say, as you must have known, DPA is not a law firm. Yes, na wetin him dey talk. Because this one now, there's difference between na law firm and the difference between them that sef don already stand. Say anything wey concern woman matter for Africa, hence Nigeria is involved. Say those things wey women dey pass through for their different marriages, say them na their own work right now, my people. Na wetin him dey talk o, because according to the name wey him give him group, him say him group na DPA Family Law Clinic, where a lot of women, if you go for that page, you go see a lot of women dropping different cases of wetin they pass through for their different marriages. So right now, the man come see say na wetin women dey pass through, na that place he wan face to make sure say all the men torturing their wife, you know, because of the African settings, which everybody dey tell us say is the man's world, especially in this part of Africa. Na why the man come already stand up for this particular group wey him stay on, which is a DPA, to make sure say him go dey clean all the nyama-nyama, every nyama-nyama wey dey for women body, him go make sure say him clean am, and then place a man where him truly belong to. My people, say if a man no dey do well, say e get where he belong to, and if the man dey do well, e get also where he belong to. So that wetin this man come out right now to come separate, you know, women from their wicked husband. The man come dey say dem, they are justice of intervention group. That is another way im take describe im own group. Say wetin dem dey do, as I don already explain, say that justice intervention group. So e come again for the second paragraph, come dey tell the whole world say one of the top challenges we have in Africa is how to reduce gender-based injustice in Africa. Understand? As I don already explain give una say because of the way wey people dey take see shege, especially women, for their marriage. Na wetin come make this man come start this im group. And Queen May Edochie come also become one of the victims for this matter. Na why Emma come already stand up say im go make sure say Queen May Edochie get justice, according to wetin im dey talk. Im say this means empowering women and giving them a voice. That is another way Emma don already come out again. Say im believe say if im give you that liver, as in that ginger now, if im give you ginger, say you yourself go now come build up yourself. Like some of the stories I see on im page, you go see a woman, im husband don already bite im body, as in don give am red eye o, my people, with a lot of kpokpo. The man don pound the woman finish. So this man now wey be Queen May Edochie lawyer go now, you know, send some delegates, no matter the state wey e dey for Nigeria, they go go save the woman o out of the man hand. Na that kind thing you go dey see for im own page, understand? So that thing come make am say im go stand to make sure say Queen May Edochie get justice. E come also dey say, so e come say in quote, make I just, you know, talk am the way wey im take talk am. E say, the case of May Yul Edochie is the case of all women whose rights in marriage have been abused. Understand? We stand with May because we see a bit of us in her case. Therefore, justice for May is justice for women all over the world, especially in Africa. My people, no be small matter. So this man come also dey talk say a lot of women wey im don already help concerning their marital matter, say all those women wey im don help, say they dey very happy o. Anywhere wey they see am, they dey greet am well because of the man help them, enlighten them, give them that courage on how to walk away from the abusive marriage, my people. So the man, this man now, wey be Queen May Edochie lawyer, come now dey talk wetin come scatter im dada again, wey come make am, apart from say Queen May Edochie need justice, say e get another thing wey im see, wey come make am say, say this woman, im go come out to make sure say this woman get justice. Make I show una that one before una carry matter dey go, my people. So according to wetin una dey see for the screen, im say that this particular thing wey come make am say, say im go go find that woman wey dem dey call May, and im go make sure say Queen May Edochie get justice. If una go remember that time wey this particular screenshot trended, when Yul Edochie come out, come say, make we just, you know, read am as im take talk am. Im say, I am a very proud polygamist with full chest, as in with my full chest. Read Exodus 21 verse 10. The Bible acknowledges polygamy. It is my destiny. God directed me to do it so I can give my son a proper identity. Therefore, it came with many blessings. Blessings for me, blessings for my wife, Queen May, to calm her down, because as a human being, she would definitely not be happy about it. And blessings for my wife, Judy, as well. I'm very solid man of God with so much grace. You may not understand my life and say negative things about me. I won't blame you. It's my life, not yours. So you are not supposed to understand it. Dear Lord, I acknowledge my abundant blessing in my life, in my family, and I just want to say thank you, Lord. My mouth will forever testify your goodness. May your mighty name be praised forever. Hey, my people. I can remember the day wey Yul Edochie write this thing, say im be proud polygamist, my people. And believe me, guys, say as im write am, im no know say a lot of people don already carry the matter for head as they read everything wey im write, my people. And I know say that that day, Queen May Edochie also made her own decision on the way forward, which I know say that after all this one, and this particular one trended, that was when Queen May Edochie now made her own decision, my people. I know say polygamy home no be where to drink water and keep cup. So she just opted out on time, make Yul Edochie dey enjoy im own one and only wife till im gather mind again go do another person wetin im do Queen May Edochie, which I know say na only few people fit tolerate am. So Yul Edochie go dey fear right now. Even im proud polygamist don dey shake. My people, no be small matter. So this na the reason, na this lawyer, na im drop this particular screenshot for that page. He say that this reason, as im come already see am, im don already know say Yul Edochie no get conscience at all at all o for this matter. Say with all this wey im dey display for social media, come also dey add a lot of torture to Queen May Edochie mental health, with that of her children, my people, no be small matter o. So na wetin the lawyer talk. And I also thank God wey make Yul Edochie write this thing wey im write, because this thing wey im write come make people come grade am low. And if not for this thing wey im write, maybe this man wouldn't have come in, you know, to sit on this particular matter to make sure say Queen May Edochie get the justice wey she truly deserves, my people. So na this particular text now change the whole aspect wey this man dey take view Yul Edochie, because im go ahead dey talk say Yul Edochie, say no be better person im be, my people, no be small matter o. So na like this we take see am for social media, and as I see am, I say make I come carry am show una, make una carry una eyes see, make una carry una ears hear the latest as e dey hot, my beautiful people. Do have a nice and beautiful day, my beautiful people. Bye.